First lo ok kelong theklong. Bihek seta mata aman do. Jo guys, nong jo pini abangke ok kepru dunji. Amreng atelong arun along mesi ok kepruji, lasi non nang kedam pu. Rong pen kebar pon pu jo, non nang dam cheng pu. Jo, oh, lahai tame kedun itum angsi lo, dun rapet pa group isi lo. Lahai lo, ne gari ke jo. Lapensi ha Amreng atelong an kepale ipu helo pi kedam ni. Jo ho, lahai kedam lo, cycle pensi dam ni. Jo ta kedam lo jo. Lasi non abang cycle karlu bo jong la non de. Non si rong dolang jo, dambom dolang. Helo pik chepali bang. Non abang group isi lo photo photo kedam lo. Jo non abang Amreng Dilong along lian lo jo. Non abang Dilong alongsi pale po, dam na. Jo kelang meso li langkha. Ho, pu kelang meso li lo. Para lapu abang Dilong jo. Oh, jo mani to tanang ni. Monit dopik de pini Karbi Okpro ni 6 tarik arni jo. Monit dopik jo langkha. Oh, jo. Ha? Ha, lahai ha. Sedang lo. Mama ok along paklang ta ho. Open la theklong video ke Kapangrum channel along. Kapangrum. Ha? Yo. First lo ok kelong theklong. Bihek seta mata aman do. Ok pulong kelong ni. Oh. Hello. Jo, jon thom lo long pani. Non abang aber seta mo de ho, nang lang mo tik. Jo, pini ke ok abang alongle, kurjang mata theklong lo. Dopik kurjang ayo. Kurjang te ik pini, itu sih kali itu. Ning rong pik pini ke. Oh, non kedo adim abang angsong si kangtun nai long si dolo. Checharli ro dolang. Ha ho, lo pana chechar lap jo. Anke lapu abang langber lo. Chechar lap jo. Monit do ta. Herulang abang ke aber si vangbomlo, non abang ke monit ta aber si vang saidelo. Jo. Oh, lapu jo. Non ne kedo adim abang ke la Dilong kimi kekim adim lo jo. Kangtelang ke hapu abang dam boilo, hapu abang suri boilo. Kami ton jo. Jo, jirpo atum jo lahai lo ne kelong na ok e. Pini ok kepru long. Nangtum kelong ok lahai lo. Aman thepik de, son ok kelong aman thep lo si ne ta. Non mate kopai ja, lapen business nami subscriber ke kangbom po la ok kelong lo. Jo. Si pini video abang la-an helo. Nangmesen palong, comment nangpinon lapen videos nami nang share pitha de ho, channel nami subscribe.